Twb los tau hnub no ib tag su, ib hmos thiab ib tag su los yeej tsis kheev li na. Kuj yog tias laj nyob kawg kiag li thiab. Lawv kuj tuaj ob peb tug cov txheeb ze kuj tuaj saib saib tab sis tsis kheev li. Tuav rawv lub hnab yam no ces npav ntuav rau hauv xwb, kuj nyuaj kawg li, noj tsis tau li. Mov kuj diam los kuj muaj, mov ua muag muag los yeej muaj, noj tsis tau li thiab. Haus dej, maj phaub dej dab tsi los yeej yuav tab sis haus tsis tau, noj taum ntxuag mov xwb na. Haus taum tsuag ntxuag mov xwb. Yeej noj tsis tau, xyov cas tsis paub zoo, laj nyob kawg xav mus tsev kawg li. Tsis xav kom mob li no kiag na. Yuav xub npum thiab tsev yuav phab phe ub no los da dej thiab xyov puas tau mus tsev na. Xyov yog thaum twg thiaj li mus tsev. Nyuaj kawg. Kuj tshuav ob peb tug hlob, peb tug me nyuam ib tim tsev thiab. Tshuav tus kwv, lawv ho nrog lawv nyob ces kuj ib nyuag kheem zog me ntsis, ib nyuag tas zog li. Kev muaj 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 nkeeg mas tsis xav muaj mob kiag na, xav kom yog lwm tus es txhob yog yus xwb cov phooj ywg sawv daws na. Noj mov, koj txhob ntuav, koj ntuav yog tsis muaj zog. Lawv kuj hais ib los tias yog phaj nyaj qhaib nyoos ntees thiab no na, lawv kuj hais ntawd thiab tab sis mas kuj tsis tau nej nom tias li cas thiab. Kuj thaum nws zoo li zoo ces kuj zoo tag tag lug thiab tab sis thaum mob heev ces txog siav ntuav thiab ua npaws kub tag zog no na. Mob li no tus no. Cas puas ntuav mas? Xeev siab no. Txhob ntuav koj thiaj noj tau mov na. Tsis xav nyob li, xav mus tsev zoo tsuag. Tus me nyuam me ais pw tim no los tseem noj mis thiab ces kuj yog tias mob mob tau ib ob hnub no ces tsis tshua muaj mis rau noj ces yeej ua kuv dim pub pab thiab yuav qhob noom los yuav dej qab zib pub rau hauv thiab xwb na. Kuj quaj taug tag zog thiab, tsis muaj mis txaus rau noj mas nyuaj kawg li. Tus nag hmo nyob no ces twb pam tsev na, nws zoo lawm, nws muab ua npaws ib yam nkaus na tab sis nws zoo lawm pam tsev na, tus hluas nkauj nplog no. Ces tshuav wb xwb na, hoob no na.